La parole est anesthésie. Je ne parle pas. Je dérobe ce qui a été laissé poser sur la table. Le vieillard marmonne, sûr de lui, sûr de ses convictions, de ses principes qui s'effritent, s'étiolent entre ses doigts dans la paume de ses mains défraîchies. Le vieillard remue la tête. Sa mâchoire crispée craque et ses dents jaunes, il ne faut pas les regarder. Il ne faut pas les regarder. C'est qu'il fait peur le vieillard quand on le regarde trop longtemps. C'est qu'il feint la misère. On le croirait pauvre, innocent, faible. Il ne l'est pas. Ce vieillard ne l'est pas. Il est même tout l'inverse, c'est que dans sa mort il est un roi. Il interdit la chambre. Le vieillard dit qu'il craint le bruit. Furieux perd sa langue, grogne, s'émeut, priant que cela cesse, qu'on le laisse tranquille. Il ne faut pas le déranger, dit-il, créant lui-même le vacarme et la cohue qui l'empêche d'entendre, se plaignant du fracas des verres qu'il fait lui-même tomber, qu'il jette parfois volontairement sur les murs tapis d'enfance. Ô vieillard! La pièce est vide et peuplée d'angoisses qu'il croit scellées. La pièce est vide et il la croit meublée. Derrière les carreaux, sa femme est tendue détendue dans l'herbe. Sait-il que les enfants ne pleurent jamais? Qu'il parle, il croit se taire, qu'il se taise, il pensera parler. C'est qu'il mélange tout. Le pauvre a passé sa vie dans les champs battant la terre, la même qui fut 100 fois labourée par ses pères, et tous les jours regardait l'aurore avec l'air abattu de celui qui ne se souvient pas de la veille, mais qui voit demain comme un ciel mort et lunaire. Moi aussi je suis une vieille dame, vois-tu. Je cultive en jachère les plantes de mon potager. Je les crois fraîches, elles sont fanées, vois-tu. Les plantes vertes, sombres, agressées par le soleil, violées par le soleil, vois-tu. La lumière a fait ses dents, elle peut mordre jusqu'à la racine aussi les plantes les plus belles. Mes plantes n'étaient pas belles. Depuis le départ, j'ai confondu. Il y a bien longtemps que je confonds les roses et le chien-dent, que je ne distingue plus la terre du pot qui la contient. Oh, et voilà que je prends cet air sérieux, mes sourcils froncés, la peau tendue, tout abîmée, vois-tu. J'ai remué ma chair jusqu'au sang, laissé téter des hommes à mes seins qui n'étaient plus des enfants. J'ai dépeuplé ma vie. Sur la rive en face est ma mémoire. Après la colère, le calme est revenu. Tempête est passée, le corps est essoré. Mille désirs ensevelis sous le mot fatalité. Le vieillard croit la foudre, et la mer les fera déterrer. La porte grince, clac, clac, bien ouverte malgré lui. Une porte qu'il ne se souvient pas lui-même avoir ouverte. Les idées brouillons se déplacent en brouillard. Que faut-il faire ? Il se regarde dans le miroir et ne reconnaît pas sa face. La porte est ouverte, se rappelle-t-il, je vais la fermer. Le vieillard avance à tâtons. Un courant d'air le chasse au dehors. Des fragments de bruit traînent encore sur le parquet. En sortant, le vieillard marche dedans. Le ciel brûle et chauffe une âme au loin qui n'est pas la mienne et qui s'égare. Sous les pommiers, l'ombre écarte les ombres. Ce que je vois, au-dessus de la table, posée sur le bureau, 2 mains fanées, veines vertes et laides comme des tiges abîmées. Mes mains, ce sont mes mains que je vois devant la page blanche et déchirée de mon carnet. J'écris mon nom. Je ne sais plus écrire mon nom. À travers la fenêtre, mon jardin, je regarde les plantes qui sont toutes mortes et je les vois pourtant jaunes, rouges,
bleu, violette, jaune, rouge, bleu, violette. Un homme se déplace au milieu des couleurs. C'est un vieillard sans canne et qui peine à marcher. Tiens, je reconnaissais pas dans le gravier. Couleur, couleur animée, couleur, couleur, se dit le vieillard en marchant. L'homme se penche, ramasse les feuilles mortes et cueille des fleurs sans savoir à qui les offrir. Couleur, couleur, répète-t-il, je veux des couleurs. Abeilles et bourdons se disputent les couleurs, mangent les couleurs, traînent dans la couleur. Moi aussi je veux des couleurs, dit-il. La main posée contre la vitre opaque et sale de la grande maison. Du premier étage, mon corps est immobile. Je souris. Le vieillard se redresse, lève la tête et sa main, pleine de couleurs, de tendresse, qu'il agite pour me faire coucou.